ucimcebise. Hallelujah. Sonke sesande sibukangcwele. Yazi ngathi ikhalazi. Ngeke ndidinwe ngawe bangcwele. Siyama
Khuthazanani nikhuthaze nabantwana benu nabazali bafana
Qinani ke ngoko ningabi nakushukuma, nihlale niphuphuma umsebenzi wenkosi. Nesazi nje ukuba ukuboneka kwenu akunambathi enkosini. Owenu enkosini, Apostle Mfumi. Amen. Ileta leyo. So ndiye kwelipoti kancane. For ukwakhiwa masasilethe ezangathena for ukunyusa uJohn, so siyifaka la mali. Imali eyayikhona ebank, it was 36,000 enamakhulu. Ngomhla we-17 kaJanuwari sayo transport fare sinonongqowa imali engane-36,000. Mosiyazi xa kusetyenziswa ikhadi eli lenkonzo, which is eleshumi nezinto, because i-account leya sinayo sifaka kuyo imali kasiyakha ayinawo ikhadi. So every time you spend, izawufuneka ke ngoku if kufuneka 2,000 uyotsala 2,000 and ingenele kwibhankini because ayinakhadi. So indlela elula iyitransfer loo mali ikhoyo isetyenziswe from imali yenkonzo. So kwatransfer 36,000 nge-17 kaJanuwari. Enye into bangcwele, ngenxa yokubhizi, ngenxa yokuba kugcwala ebhenki, i-statement esi-latest asinaso. Meaning that if ufake i-10,000 3 weeks back, unfortunately ayizoreflecta kule report, because imali ereflecta imali etransferiweyo nomntu othe xa efuna ukunikela athi ucela ngenkonzo i-account. So ungakhathazeki xa usiva kukho izimali ezibizwayo, uqonda neyam ikhona but ayibizwanga. Xa kusenziwa i-comprehensive report izawuvela imali yakho ungabi naxhala. Amen. So after that 36,000 i-transfer kwalandela i-contribution kaPastor Mzee ibingange-5,000 towards usiyakha. Amen. Salandelwa ngemali engange-2,000 rands kabusi. Amen. Kwalandela imali ndithe apha i-secret contribution private ye-10,000 le umpostile wayesinqinela ngayo yaza through ibhenge yakhe. Imali elapha so far yi-53,000. Zikhona ngezinye imali ebendisendizivile uba zingenile, but unfortunately sizive after seyenziwe i-report. So nazo ziyawulinda i-comprehensive report because seyenyuke kakhulu le mali ngoku abazalwane bayanikela. So i-total income so far ili-53,000. Yasebenziseka ngale ndlela. I-labor iye yabhataleka in 3 transactions. So siyifake ngokweza transactions zayo. Transaction yokuqala ibi-2,100 ukuba kuxhonywe ezantsimbi. Kwaku-transaction eya direct uMakhi ye-11,500. Kwakho enye i-transaction eyakuMakhi nayo ye-12,500. uMakhi akakagqibeki ukubhatala because kukho into angakagqibi ukuyenza. So imali that is being held back to ensure that uyagqibezela. Izitena esizithengileyo zenze i-22,500. Kwakho nemali yetransport yokutransport material to abengozweni 3,600. Sane samente ezenze 3,998. Brickforce or isamente yes ziyezongezwa nge-2,000 3,998. Kwakho i-Brickforce yenze 1,899. Sathenga isanti, 10 cubes wesanti owenza i-5,400. Amen. Andibone i-calculator uba ndibazibana. Amen. Imali bazalwane ibalulekile kakhulu. I-expenditure yethu isibeke ku-65,247. Ndothukile, andifuna uphosisa positive.
lo msebenzi ungaka wenziwe ngemali engaka. Ndidayi uThixo uyazizama kakuhle. Masiqhubeke izandla. Lord ke ithi imali endileyo 53,000, imali espendiweyo 65,247, meaning that besina shortfall 12,247. Uzawuva ke penetini kaPostile that kukho imali eyathathwa kwimali yeshumi. Amen. So yiyo eyenze wenzeka umsebenzi ugqibezela. Senditshilo bangcwele that simuve nakwisigaba esilandelayo. Ndiye ngashera ke kwigroup yo-coordinators mhlawumbi uthukile xa bekudatsho coordinator kungakaziswa. Ikhona into besizakuyilungisa uba masihambe phambili kwelacala. Singena kwisigaba esilandelayo. Esi sigaba silandelayo sidinga kwathina sonke bangcwele. Njengoba sitshilo uPostile sekufuphi ngaphambili. Ewe sinzima esi sigaba singena kuso, kodwa mkhulu uThixo esihamba naye. Ukuba inhliziyo zethu ziyavuma, seyigqityiwe la. Uthe uPostile xa ethetha ngelimi wathi sekugcwele mfana. Amen. So nam ndifuna siboleke kulaa mazwi akhe. Sesiyigqibile le rhafu. And izawugqitywa ngawo. Iigroups zikasiyakha zibuyile. Oo-coordinator ke ndiye ndabacebisa uba bayibhreyikhe laa mali. Abantu bazinikiwe ii-targets zee-groups zabo. uThixo uzawunika ubulumko ukuba niyibhreyikha down njani, but kufuneka umntu abe ne-target iqala apha phezulu. Kukho i-target yebandla. Laa target yebandla yahlulwa to ii-targets zee-cells nee-groups. Ezona ke ngoku zimuva to ii-targets zee-individuals. Ungothuki, ungatatazeli, ungoyiki, sihamba noThixo omkhulu. Before ndihlale phansi, ndifuna ukukhumbuzela into endithanda uyithetha ebantwini ndithi, xa sithandaza sisithi uThixo makasakhele leli. Imistake esithanda ukuyenza some of us, sicinga because it was proven Postile that ayisponsor soze sisifuna. uThixo akafuni into uzabulisa uba yasakhele indlu yakhe. So i-sponsors out zona. So the only option uThixo ufaka imali kuwe. Ndingake ngoku ungangamphakameli uThixo okanye ube selfish ngale mali uThixo ayifake kuwe. Uyifaka kuwe ufuna ipiece encinci uba yise towards indlu yakhe. And when you do that, uzawumane kuthemba. Kuthiwa uthemba ke le zinto ezincinci, unikwe ezinkulu. Xa ekunike eli-1 bayibona uba inoke 100 ngayo wena sithetha ngezishumi bangcwele. Sithetha ngosiya. Wayokwenza umsebenzi kaThixo. uThixo uzawubongeza. Amen. Izawubashabata kancinci le. Ndicela ube selfish ngale program. Ungamameli utsho uthini. Ayinguye wonke. Ayihopa nizoqhubeka. Ayinguye wonke osenayo inhliziyo yokwenza umsebenzi kaThixo. Wena owunikiweyo, bambi uqiniseke. Amen. Siyabonga. Tola
ngoba bazalwane khona uqala ukuza ebandleni namhlanje aphansi isandla sakhe welcome ngolwabe vilezandla na my sister Baya last week was abazalwane the way supporting ngayo usisikhulu medical accident bangisapota ngendlela zonke financially emvelela bethandaza onesi baphuma esibhedlela onesi abazama onesi bayondressa I mean lebana ngokukhokhela ngemnakelelo amen akukhokhela qawa abazalwane organization no ifuna ukukhokhela ibandla where there is a relationship noThixo ubudlelwane noThixo ubudlelwane omnye nomnye khona ke bancane yafela Nkosi yethu Yesu Kristu thanda uThixo isise ubudlelwane bomoya umthandazo lo ke sawo adopters umthandazo uvala inkonzo sirongo ilizwi likaThixo efuneka lizike ukuthi kungakodwa umhlelo umqomeke kuzawuthiwa what digest and so kufuneka lizifake ukuthi bangcwele sebana bazalwane indivuyise kakhulu. Number 2, ubumqela ba last week like awe not really there besithethe konyana abaprofeti abaya ku-Elisha bathi because kaThixo lendahlala kuyicini sicela uthatha ize amazembe ethu siyogaba behlathini sakhe siyandise le ndawo sithethe ndiphu ke into yoba uThixo ufuna ibandla elibhalansi abazalwa ababalanced bangaphelela bekuprofethini
nelityholo, ucela nalihlala. God bless my brother. Ekule group yethu basana ngamphosi lapha kusele. Kusiyakha. Nami ndothi kwenzala lethu ucela itarget ethi. Hallelujah. Kakhala abanyana baba professional but clever. What can I release into that to what I don't cover bafana. But ke bona no. Not without you. Clever that. Sathi ma xa ugawu asikemshini emva uElisha. Clever naye. Ngoba sasigawula kuphuma inhloko yesensha uphethe umphini. Ubucela umdiki uElisha ngoba into zihambela kakuhle uyabona izithena zenda uya-account ngolendlu yakho liyazi izakhathi kathi idiposit imoto iyagcwala uyithenga imoto iqhuba ihamba kakuhle yonke laa nto uba nayo iinto zakho zihamba kakuhle because that week bezifokase kuyo as individual developer uthixo uyazuyiseka xa udevelopa and bakhona ndifonelewa ke izaba yi-weekend ene-Friday iyi-holiday andizubakho ndiseubiya phaya athi izwi lingicangile that good okay because ithe ongenasiza makangofuna isiza uthixo uzakuzukisela kule site on-site makaqoqa iposi uthixo uzakuzukisela ngale posi unayo on-posi makazama ucela imali ezithena you must develop ungumntu asitheni ngokuthandaza last week engatheni ngokuthandaza sebala abantu ongenanet makathenge netabiye uzawulima igadi development glorifies God iyamzuyisa uthixo development sibe ngamakholo atheni abalanced sithatha amasebe siyogawula ngamaba yenza into ngelife yakho thatha isebe niwathathile bo abe ngamaphulaphula nje kodwa bazalwane amen bakunqula balazwe kunevisisane ungamshiwe Elisha kwizinto zakho uthe umakasinono sithi ndinebhaki wathi ndizaqala ndiyokhusana yenkonzo endihlangana ndiyifake ebhakini akamshiye Elisha. Amen. Sikhona bazalwane bendisithi nje kuomnye ngaswini ndicela siyezwini bantu umoya ngcono umzekile ndihayijekele ngiqhuba namhlanje yale report incwadi yezikronike zokuqala chapter 29 izikronike zokuqala chapter 29 namhlanje ngizothetha nge-balance church that day nathetha nge-balance mzalwane umzamo i-individual ngozothetha ngebandla eli-balanced ngoba ndiyaqala nokukhokhela ibandla eli-balanced. Amen. Izikronike zokuqala wena mntu ke kwafuneka ufike phaa kutontoni Psalms indumiso ubuye umva yodibana oyihope ubuye uzadibana zizikronike ke ngoku chapter 29 usifundele mdiboni wam ekuverse 29 verse 9 kame ndithandaze Thixo wamazulu nomhlaba siyakuzukisa ngomsebenzi wakho nangeentliziyo zebandla ezivumayo umsebenzi wakho moya oyingcwele philistele namhlanje sakuva izwi lakho uthetha nathi uthetha ngenjongo awuthethi nje ukuba ufike uthethile kodwa uthetha ngenjongo injongo yokuthetha kwakho today mayizaliseke ngoKristu Yesu ndiyakulangazela uba eli bandla libalanced Thixo oyingcwele ngenxa yozuko lwakho ngoKristu Yesu. Amen. Funda ke ndoda verse 9. Verse 9. All right. Le ndawo ikhafundisho isihloko ukunikela kwabantu ngokwesicelo sikaDavid. Yes, eyamithi ukwakha intembile kaThixo. Ngokwesicelo sikaDavid ukwakha intembile kaThixo. Yile nto sikuyo bazalwane seba qoba ke ndoda. Verse 9. Bakuvuyela abantu ukunikela kwabo ngokuqhutywa inhliziyo ngokuba banikela ngokuqhutywa inhliziyo ephelelisileyo kuYehova. Kananjalo uDavide umkani wavuya ngovuyo olukhulu. Bazalwane namhlanje zoncokola nani ngebandla eli-balanced
engekho qalanye. Amen. Isenhlizweni yami ezinye zezinto engizisafuni ngoku kancane. Ndizaniveza why uThixo esizisa. Ezinye zazo zingumthandazo wami personal. Ndiye ndingayazi noba zaziswekaphi because ndibisizini yokuthandaza. Ndibisizini yokuthandaza kakhulu. Ndiye ndicebeze zam, zii-items zam, but ezikuhambeka moya ngcwele athi ndizifune bandleni. Enye yezinto endizithandazelayo ukukhokhela ibandla elinemilenze engaphukanga. Yabona into zesixhosa, uba ukho umlenze ophukileyo kulula ukutya kumane kuchitheke. Kulula uba imbiza ibhukuqe iyokuwa, into ibingaphakathi iwasteke. Kube buhlungu kumpheki, kube buhlungu kwebelinde ukutya. uJehova uThixo wethu ulinde ukutya kule mbiza yaseJesus with the World Ministries. Lebandla elo ulinde ukutya uThixo. Akufunekanga imbiza yakhe mane ikhatyaka. Ilizwe lilinde ukutya. Abakude balinde ukutya. Abafiti balinde ukutya. Abangaphakathi balinde ukutya. Akufuneke bantwele ingabikho balanced. Amen. Funeke imilenze yonke ixhathise ime. Amen. Nokutya okusembizeni akufunekanga kube kutyiwe nintsi apha. Ayivakali ityiwa apha. Likrwada eqala kuvuthiwe okukutya. Ayikho right kanjalo. Mayivuthwe bantwele maqala. Kakane nditshoke kaloku bantwana bebuzi. Kane ndimamele kaloku zihlobo zam. Mayivuthwe bantwele. Mayivuthwe yonke imbiza. Imagine iplate iphakiwe. Kungakho nto ziphethelwe ecaneni mani. Ngoba mnandi konke ukutya. Mayibele inkasa yonke le plate mazulu. Mayibele inkasa le plate. Ngoba abazulu bayadlaqole. Ngoba abantu behlala bayadlala qoqole. Bathi bantu bayadlala iqole. Lento ke individual umzalwane esiqu funeka abe likholo libalance. Abe umzalwane othandazayo, abe umzalwane kumoya, abe umzalwane owakhele i-character, indlela yokuziphatha phakathi kwabantu, nothi estagini, nothi apha enkonzweni, kodwa kuhlaleni lo mzalwane ungumzalwane kuhlaleni. Lo mzalwane uyadivelopha bezenyama izinto uthi uyazikubhalansed nebandla ke funeka linjalo. Abazalwane nikuyise nandle. Amen. Yazi uThixo uthetha kwinto ezingenakusebenzi namhlanje. Qona namhlanje ukamhla moto ezimdaka zombili bokumnetha. Kanti ngicela fortunately umuntu ayihlaba le moto qoma abalimi besibili athi manikhubeleka phambili uyazi ngoba isimo sakhe ndiyabona uhlala ukuthi ngihlala estadium phaya yani xa ndinike ibhakethi yeva hlala estadium phaya yena ihlala moto akekho ke umuntu wakhe wanenzela into endlini akwazi uzohlala imoto zogcina ingxaki zokuthini after kugqityiwe before ndinike imali ndinike uyesu bonke akekho ngoba kufuniyo kodwa kakabikho kokakathamfuni. Now lona ivumba lakhe lingapho qhiqona uyihlambile imoto akuhlambisise ukuze kahle ndize imali yakhe. Ngoku kufuneka ndimthandazele. Ingqondo ithi uvile indlela okangayo. Nathi ngaphakathi, what if you lose today abhubhe ngomsaphele esibukweni? I cannot lose him because efilipi emdaka nyoka. Lapha esesithi uThixo ukhona kwindawo yonke bantu khona into zonke. Lapha esesithi izwi lalikhumbula mna ndamthandazela wayehlala emangcwabeni. Enamadimoni ebotshwa namakhamandela. Kanti uYesu zangabaleka efunga. Ngamamkesi zathi mangasondela nambili zakhe. Alithi
serious about it, and we are going to begin. Funeka sibe balanced. Le nto siyiyo apha evangelisini now ndifuna ibandla ngenjani. Yabona ibandla khawuphinde ufunde. Verse 9. Bakuvuyela abantu ukunikela kwabo ngokuqhutywa inhliziyo. Pheza apha. Azabane liba akuvuyi lida. Kuvuya nina nivuyela ukusetyenziswa nguThixo. Akafika leadership. Akafika committee eququzelela ukwakha. Kuvuya abazalwane bavuyela lena benikele. Ebenganikela ukuba beqhutywa. Benikela ukuba betrainisha abazongcwatyelwa xa bengakhupanga imali. Afeze zomfitshi apha. Amen. Kodwa silibana ukuqhutywa inhliziyo bangcwele. Bazalwane ndifuna silibana mawuyenza into ngokuvuya not ngokukhutheka. You hide yabisi imali wemenza. You hide inkosi yakhe izolo neshumi sajonge mna. Kodwa sayithatha imali engaka. Thixo wam. Bazalwane nditsho qho abanye baqala noma-office xa befika. Ngithi abantu bathi imali seyifuna kakhulu because isebenza kakhulu. It's an accounter for yona. Akasiyibhukishe bakathixo. Kodwa imali siyikhupha ngokuthemba bangcwele ngokuqhutywa yinhliziyo enisivuya. Nabo ke group ndiyazawuxela uba kufuneka mali na. Uzikhupha uvuya. Ukuba awunayo uye madolweni uLithixo ngenze umsebenzi wakhe ubheke phambili. Thixo nako wenza zawugqiba uncume uri nawe Thixo uzamvunelela ngemali. Ngalokho ufike kafika imali esandleni sakho mxelele uxolele imali ayikafiki kumiseza. Ungabi nawari akho ukujonga rongo apha. Ukujonga rongo uxelele mna. Uzukisa uThixo ngathi ukhuphe 10 million. Ngokungeka khuphi nesenti. Kodwa ungayenzi mistake yokuxokisa uThixo moyo engcwele. Nkosi yami. Bazalwane ndifuna ninikele nivuya. Ninikele nigqokile abangcwele ikhuluma nje. Kukanti banenzela utata wenu enimthandayo. Lebenenza limbongo kuni. Yihlekile ngokwesinye. Kodwa igrupha setawuni ngitonto 15,000. Igqoka kwamachibini ngitonto 1,000. Apha ndiyakwazi yona masandi lita yabayo ekambi yethu sigrupha kwakuyela. Yakwazi yona nolita. Wathi ntonto ngabokoko ndeva kamnandi kuba okay phakathi kwamasandi nolita. Kukho la competition imnandi yakomoya. Thixo into esimnandi basiyenze kamnandi babe kuhlekwa bazalwane siyefana bangcwele. Ndifuna kwenjalo kwebandla. Andifuni ube nebandla lokusenga abantu imali. Xa umntu engabethwa ngenqindi, xa bangangquthethe iphi yakho imali. No, asenze ezo zinto zisinaki sapha. Thina sihamba ngokwethu bangcwele. Izilini ziqhutywa zinhliziyo. Siyabona bazalwane. Endleleni siyenza sivuya. Siyabona bazalwane. Le nkonzo sayakasibambala seposini apha. Eposini bangcwele. Eposini basakasa eposini. Samisa ithethe lapha elandelayo. Yaqala le. Andazi abantu babephakela bengaphi nathaku senzile. Kuthiwa nje yento yokuqala igusha endithathisasitheni kwawethu. Soze ndilibala. Andilibali bezimshona abantu abasebenzisayo kwintozi. Igusha nje yokuqala igusha sasithengela senzile efemeli. Zaxhelwa. Abantu abanamali nam. Amen. Igusha ndithathe hayi izasinethi gquthi. Amen. Bazalwane, let's love our God kamele. Siyenzinto sisiyenzela wena Thixo. Sisivuya bazalwane man. Amen. Yo, ndavuya futhi chini kuphasana. Ndingavuya ngoba uzawuze umfuzi Christmas ngani basela abanye
unikele. Indlela yokuvuya ngayo nasifana. Ingane ngicela ubhala exams zakho. Sizogoduka. Ayena sengidokile ingane nabethu akayifiki mhlobo Christmas. Ngekoma akaziwa. Amen. Ati nani basileba uthi kwinto yakho ngale ngakuni ngale dispatch ngayifaka dispatch ngithawuza ngiqala dispatch ngesitifu. Dispatch amfani. Le 15 rand wathi bathole 1000 le uyifaka emokotini. Ngilebhongoza. Ngifike town ngisuke alesi dispatch silahlekile zahlekile. Sahlekile dispatch kwamele asikhala nasihamba siwile bosikwekho. Wathi uthi eziba bendifundiswe 1000 udifundisela umnikelo uprotect umnikelo akona yakhalela kube hayo yakhalela kube diyakhalela awu masiyandi ngumntana zabazalwane udifundiswe umnikelo fuyani bendeka umnikelo abazalwane ifuyelane ngiqhubhe inhliziyo ikuyamisisha wavuya noDavide. The leadership was happy. The leadership was happy. The leadership was very managed. If you ever want to go to a place, I'm not going to go to verse 9. Akuvuyela abantu ukunikela kwabo ngokuqhutshwa inhliziyo. Ngokuba banikela ngokuqhutshwa inhliziyo kuba banikela Jesus ngokuqhutshwa inhliziyo ephelelisileyo kuYehova. Kananjalo uDavide ukumkani wavuya ngovuyo olukhulu. Oh bazali yafisa lento. You know, angifuni badlale inkukunga, angifuni badlale ehlelendwane mina, angifuni badlale abo bangathiko bazongqungqutheka ngenxa yemali ekhutshwayo. Kabo umuntu uba kanayo ufike nene angiyazi makazithini umuntu kathi xa nithi makazithini umuntu kathi xa ungenayo unayo. Amen. Xa une-50 rand abanye bene-5,000 kuba le-50 rand yakho. Amen. Because ifunile kuba enhliziyweni bantwena. Eyona nto wenza lo msebenzi wenzeka ayo mali ininzi kodwa yinhliziyo shimthibona. Amen. Kodwa njengoba mxokisa uThixo kwimeko ezinje yabona ibandla kule meko ungayenza ukuzowana nini. Isaiah chapter 5 baqokelela imali bamxokisa bathi imiphelele yakho bayifaka ebhekpocket bayithathele bayifaka lapha bayifaka phakathi kwamatrasi bathi uPetrose wathi zanqoka umyeni umqinqo waphansi wongqondo unkosikazi yenza high heels itsala isocks zakhe. Hello man of God, Apostle Peter. To Peter, imali ingani? Yes, man of God. Oh, mina nomyeni uthi Peter yini nivumelane ngokuxolisa umuntu. Oh yini nivumelane nendoda yakho uxolisa. Abafana abavela kungcwaba indoda yakho nabo abemnyama yavela kuze yatripleka kwi-high heels. For unkosikazi. Yothuleka phezulu. Akakhathi uThixo sozenzele lokho. Akakhathi akaxolisa uThixo bantwana manje. Uyathandwa uThixo njengoba esithandile. Siba ke ndoda yofuna verse 16. Umthandazo kaDavide emveni kwale mali kushwele. Verse 16. Yehova Thixo wethu yonke le ngqokolo siyilungisele ukulakhela indlu igama lakho elingcwele. Yonke le mali is the abundance. Yonke le ngqokolo, yonke le mali yayingekho ncinci bazalwane. Amen. UNdavide izengqokolo. Imali iqokelele bazalwane. Indlu zigcwele imali. Uthi siyilungiselele ukwakha indlu yakho. Emmanuel, dibonile mali sezingqokolo. Yabona wakha uqala foundation. Hayi bakwendlala. Ngabona sezingqokolo. Ngabona sezingqokolo. Yebo ngifithi. Ngizakwazi ukuqoqa indlu zemali. Njengoba kithi kaThixo. Nothi imali yokuthenga imoto kamfundisi azalwane. Yebo kithi kaThixo. Amen. Sikhona abantwana. Ewenza abazalwane.
wethu yonke lomgqobolo siyilungisele ukulakhela indlu igama lakho elingcwele ivela esandleni sakho yakho yonke. Jesus. Kuba uthethe chips akawusela chips. Akana yiwa ipacket yiwa abantu ngizibele bazazithengela wona elishumi. Uthi uDavide yonke ivela kuwe. Samsa abantwana zezam ezo. Hayizize. Nkosi mntana zezam ezi. Ngizithenge shop iphaphathu. Ile kangana anizezam ndizinika yena experiment yamphelele sesikamele and the experiment yabinithality zezam ndiphile uzaziphatha xa igqobo ziphatha ndizawuthini mna ndizawayigenya athini yena athini yena yaqhubekeka ubuyathenga uzawuthi noba yifo undiniko kukokwam ubuyathanda yenzathi mna ndinentabalala yethu endimandikhongozele ngazitya eziya ndizawuphinda xa ziphela pha kuye ndithi nqandu noba zimbini ngokwipakethi ndiphinde ndimnike. UDavide yonke le nkokolo yonke le mali ingaka siyiqokeleleyo sikunika okukokwakho. Sikunika siyinikwe kuwe le mali siphinda siyinika wena Thixo. Ezi chips sizinikwe and xa siziqhaqile sizitya awuzifuni zonke. Uthi nje masugalele bangelingcwele uThixo uyasinika ngathi masimnikeni bangcwele ngenxa yendlu yakhe. Kwisisho umuntu specific kodwa yababa kunike 100 sunike 10 ba nalapho senzele ithi imali likhathalele likathi letha kabazalwana iphekele imali into yonke bangcwele abazalwana ikhathalele likathixo bayihoyile indlu kaThixo ayiqwebe indlu kaThixo ayishothi kabi indlu kaThixo abazalwana bayakhathala bakhathala nangabantu bakaThixo abangene endlini kaThixo uma uzaba kwimihlangano bayathatha abazalwana bazale bogawula inkuni abanye bayabuza mthikoni ingabe ibhizinesi phelele
siyazazi bakuzabakho i-conference benzana babazalwane bahoyindlu kaThixo futhi banelibhalansi bakhe izandla zentshentshe zabafuna upheka ekitchen makafika sesiyamele into yopheka siyamele abazawuhlamba izitsha amanele uphuma bawayiphethe ibhayibheli in the first court bayabuza when you don't know that first one iyabe ecaweni uthi anamhlanje lokuhlala ngivele uvase izitsha lokufana likhona libhalansi uhoyindlu kaThixo uhoye ngesipho sakhe nawe emacaleni ngithile mali ngeluko ngithetha ngento yonke ikhathalele indlu kaThixo bazalwane abonisa baphaya izibhobhe ziyangena phaya uthebese endlini yakhe ubolekile avarule ethatha iplaya ngothatha esithi uyabanye ufanele aqoba ke nabona ezantwana ziyageza ziyangena zikhangeze bekuthi ayithi mfundisi ngithi playa nje lento bazalwane lo thatha afike alivale liqobo wenza lo thatha akanayi imali unikela kodwa unawo amandla unikela sikhola bangcwele unawo unikela ngamandla uthi ndiwathi kwakuwa namandla ngiphinda ndikunike okhoneko Thixo ayisifile mama uzawufika ibandla lase-building liyenza ibandla lasenkubakela liyenza i-Grahamstown liyenza ufonele ikomite eququzelayo uyabona hey ingubo ziklini zabantu eflethi kuzawulala wephi hayi sizoklina iflethi lebulala abantu kuyo benzala babazalwane bahoyindlu kaThixo bahoye abantu bakaThixo siyamazinike ngamakhola abhala abaphelele emthandazeni siyohlamba inkulu siyohlamba intondoni siyolungisinona siyoklina ekaweni oh my God ibande libhalansi ke indlu kaThixo leyohoya ibande aliphela nje ukungena liphuma igoji lekhulu selesekhaya yacela kanene ekonza ukushada ashada polish ekonza ukushada hayi kuphela bona lethi abantu i-speaker God oh bangcwele ndifuna zelibana siyihoye indlu kaThixo uyasokola ungazingelwa abantu bokwenza imisebenzi endlini kaThixo ingayingathinde khona uthatha utathalushuku ayeshwe kuklina kuthele abantu bafana emtheleni kodwa utalushuku ufika abanetheni yakhe baduma umtshini nje apha wenzani lo tata uhoyindlu kaThixo yobangcwele ndifuna abazali bebhalansi ibandla libhalansi bangcwele singacingeleli nje kodwa siyihoye indlu kaThixo sihoye what's going on endlini kaThixo This is what I've been longing for. The full time. Figure, no mama, I got seconds of no time. Don't tell me time. Since so, but time. I got no time to mama was getting things, mama was having things, look at our bosom, my woman was sweating, and I know my woman is. Look at time. I have to time. The teenagers will be born because the teenagers, your time as teenagers. I laughed one time, this is a woman that invited me to teenagers, but where's the day before, that woman I told her, the desert eye, this on top. One time, I never said, I'm telling you, I'm everything through the time of that, the whole criticize because through the cages. Now I said like I contract and transfer. So what is the whole order? To my like I'm large, team talk. I'm in my telling what's real west. I'm
andicelwanga ayogame yam andifuna uqonda ngaba kurayithi ekitchen kurayithi ekitchen ndiyayababebona elalini intothi zithuthiwe izitulo zabuyisela eholweni zithuthiwe imbiza zabuyisela kunezibole bekhona you care uyakhathala ngantobangwele ngendlu kathixo. You don't just worship here. Thank you, God. God will have your way. Iwayithi le nto bangcwele ayikho nikha ezifitho siyangena nasitwele abo bantu basuka kwindawo ngendawo abo bantu basuka kwimeko ngemeko they need your care bafike abantu abakhathala ungathi qishi mali andifuna igama abantu bagqibela ukufika basi abantu bafika nababambisa bagqibelile ukufika ngoba babambisa ngoba besuka abasabafiki ngaba sebenze uThixo ngoba Thixo izona change lento is about my father tata wasemazulu lento ngoThixo wethu bantu yena sisebenza sitho kamnandi sitho kabuhlungu sigqunjwa zizinto bensibapha mna ibe ngakhawenzeke wakhuzo umzalwane ndinika abashumayela bekwamama on Friday mama zathi on Friday kokugqibela nahlala nasekhaya eNgqusho Ngoshaka izinto ngecala nabo abashumayela and then when I went to family moto tithaka kuthethwa ayethu basana sinqobeka ezigcweni bengqinela unkosikazi mina bengidala unkosikazi ehlale sifike ngo-1 ekseni sezidala because everybody was ready to move and because years are late. We go through difficult times ebomini atangenelele uThixo asolve izinto kodwa sichitha amazinto ibe ngathi sichitha kuzo sifike sihoye indlu kaThixo abantu abakhetha always well with you akabayazi semsazweni abasilisa phezu kwakho bafike okuphambi kwakho. If someone said that they're going to go to work, they're plugging. We have 17, they're not going to revival. There's no rest. Smile and say, baby, you don't have to go to God. Go to and show them again. Which is more than I'm sure as on tools. As on lines, I'll pray. See why you got to go. But the money, smell that and cut out. Who said that you go one way? Let's simply take up the target of verse 18. Verse 18. Past teachers, get out. Verse 18. Yehova Thixo kaAbraham noIsake noSirayeli obawo bethu kugcine ngonaphakade oko oyibuyileni kwengcinga zenhliziyo zabantu bakho uyibhekise kuwe inhliziyo yabo uyibhekise kuwe sifuna ibandla not only eliphethe imisebenzi oh my God can you show me that way ibandla lonke elikhonza ngemali ungakhonzelwa imali kodwa inhliziyo yakho uyikhangelise kuThixo ungakhonzelwa imisebenzi nje yodwa but your heart is after God.
appreciate izimali kodwa ngapha kwezimali banenhliziyo efuna uThixo, banenhliziyo elambela uThixo, banenhliziyo encamela uThixo, banenhliziyo efuna ukusoka uThixo, banenhliziyo ethi Yehova ndichumise nehle ukuze nakathi ndinikela ingangiphakamise ukunikela. Because kakunjalo sewaba mkleni izinto zakho, kleni izinto zakho. Oh bamele sabe singale uThixo selibandi liphakathi sihoye uThixo, sihoye nesimoya kathi sihoye lebuilding, sihoye lebuilding bakhe kuba lapha hlala khona ngomoya angahlali lapha kwemnandi xa sifike hleli kulena kuwe usendlini wedwa kubuhlungu makangakhathazeki wegcwele xa uhamba la useteksini xa uhleli nayo usendlini makangakhathazeki umoya egcwele xa ubukele TV makangakhathazeki umoya egcwele xa uvula ifoni yakho athi ye manje amazi aphaya khona nisifihle philwaneni mna makangakhathazeki umoya egcwele ngendlela uphethe ngayo nkosikazi endlini makangakhathazeki umoya egcwele ngendlela uphethe ngayo umyeni endlini ngenxabe ngekakholwa wena sowusindisiwe umphathi ngathi uyinto engento noba kakakholwa ungumuntu kaThixo. You have to respect your husband, you have to respect your father, tanake respect your mother mnanam nokusanda ukumqobo usasela ayithi lo sokuhlonipha mhloniphe thiphande bekuyihlonyoka eyobaba ukwazi ukuthandazeka kwazi ukuthandaza ayiniki right yelokungamnambeko ebazalini babo uthini moya egcwele inhliziyo leyo ubana kuphethe uyilitha abantu abakhokheleyo mabangangukutheli ngenxa yakho kodwa unothixo. That is wrong. Lithisa abantu ukuthi umsebenzi wenzeke but ubalithisa with respect, love. Your heart. Zimbili zithu esizihoyayo. Sihoya lena bakwazi neglect, sihoya nalena inhliziyo. Yindlu kamoya. Oh Holy Spirit. Sikaba zithu esibili sihoyayo. Verse 19. Verse 19. uSolomon unyana wami umnike inhliziyo ephelelisileyo yokugcina imithetho yakho nezingqino zakho nemimiselo yakho ayenze yonke alake elibhodo ndililungiseleleyo. Amen. Uthanda ukuthi inhliziyo zebantu mazibe right. Kathi uThawite ilaphile lapho ne-leadership mayine right. Awukhonzwa phaya zakaba apha uneglect. Ne-leaders nathi aba singoSolomon nevethi inhliziyo kufika zi-right. Amen.
boni phaa. But because it's not perfect, igazi ngezilela boni kunye nathi. That is how bhaja zazibhude khange singene egazini inhliziyo ethobeke ezazisuka egazini ephakamileyo ezazisuka ayengona indikelo yami. Enqapheni kwami izimali zakho ndikhuphe nithi. Bayabona nasebenza edraweni. Eyenza endlini yamangeni bangena indawo. Banenganele ebantu baphethe njalo abazukwana abamangeni indawo. Abazukwana bekubaphatha kakuhle ngokuthi unikile abantu abakhuliswe nguwe bahoye bakhathalele bathande sokuthuka bona ngenxa yokuthi umntwana ongekho la. Anjini. Awungeke umntwana wakhe ohoyake unika imali umsindo wakho umntwana wakho umkhuphele kwabazukulwana abazukulwana banekuthando ngoba ngabo bahoya tomorrow noma intombi yakho yomoya noma unyana wakho yomoya la. Yes. Yes. Yaya unika umntwana zakhe ngobale kuyise bathi umsindo wakho ngenxa kayise sukhuphele mntaneni lapho child. Lo mntwana kangofuse umntwana. Lo mntwana ungumntwana. Intshaba lekuyise obalekayo bathi lo mntwana makathandwe. Lo mntwana makahoywe yena. Lo mntwana makakhathalelwe yena. Lo mntwana makabona umtshito kumama. Lo mntwana makabona umtshito kumakazi. Lo mntwana makabona umtshito kumakhulu. Akamane khunjise ngobu-useless bakanyuma. Abu-useless guys. Balanced church. Bandla elibalanced. Liwo indlu kaThixo. Liwo ebaleni indlu kaThixo. Enkosi yami. Isikhathi sokugqibela. Verse 21. Verse 21. No, verse 20. Oh, verse 20. Yes. Wathi uDavide kwibandla lonke, khalibonge uYehova uThixo wethu. Labonga ke ibandla lonke uYehova uThixo oyise, bathoba baqubutha kuYehova nakukumkani. Babingelela kuYehova imibingelelo, banyusa amadini anyukayo kuYehova. Kwakusa ngengomso, iinkunzi ezintsha zenkomo zaliwaka, iinkunzi zeegusha zaliwaka, iimvana zaliwaka. Hallelujah. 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 Phansi Jesu. Yamnikela le nkonzo. Ekubanga yamnikela. Ekubanga liyihoyi lithembele lincebe ikhabhozi, lincebe irifu, lingabazalwane, ungathi ucima ingobazalwane, baba bacike bavororo, bayaqoqa amaplanga, abayabuba itoilet zirayithina, sizawufikela zidwendwe, zirayithina itoilet, bayolungisa abaqambe itoilet phandle, ngoba zibonolala thina apha. Abayingaziklina itoilet, bazawufika idwendwe, bazazibeka ekaleni iBhayibhile, ngoba bazalwane babhalansi. Abazalwane bawugqiba, bahlala izandla bayagothuka, barayithi enhliziyweni, e-eriyeni bahamba noThixo, ezifameni zabo banoThixo, iinhliziyo zabo ziqamele noThixo. Ebhalansi church. Abazalwane bakhende, bayabuya bezekwe zikamoya, baqubuthe kuYehova, benyusa amadini, babingelele kuThixo isiphakade, abazikamoya bakhona, bayafutha, bathumisa uThixo, bazulisa uThixo, babonga inkosi yaseKhotho. Abaqhubela izimali zabo, abaqhubela imisebenzi. Oh my God. Zizitho Jesus. Akaphuma verse 20. Wathi uDavid. uDavid is leading the balanced church. Verse 20. Wathi uDavide kwibandla lonke, khalibonge uYehova uThixo wethu. Khalibonge uThixo. Labonga ke ibandla lonke uYehova uThixo oyise, bathoba baqubutha kuYehova. Noma bemnikele ngemali engaka abantwana, ingqokolo yemali, bathi inhliziyo ziyathoba kuYehova. Baqubutha babona amadolo, bathi
zihoyiwe kuyakhe. Emva kwamoya the individuals zihoyiwe inhliziyo zixanti. Ibandla udibana liquluthile ngathi likozigcini. Kumbangela loqala ukufika athi asawenzeka ntodaba athi asabuka kwenzeka ntodaba athi kodwa ndiyaweva abantu kodwa ndiyaweva apho inyembe zisihla ngoba ungene kwindawo wafika kunyukumsi athi ngoba benehove engenathi ibhetele agqithi ihove lakhe athi ndiyabingelela nami Yehova ehove yami. Oh God. This is a balanced church. Ibandla elizwayo ngenkani. Masimhlale kwi-New Testament. That is Zenzo chapter 2. Oh my God. Now we are telling us to sleep bench. Hallelujah. Kulabuza kufika kwa mtu wayo tiketi yetu mwezi sungu. Ukale kubawa. Wayo tetoshwe kuti. Verse 40. The last verse there. Verse 22. Yes. Verse 22. Abasela ngalomini phambi kweYehova ngovuyo olukhulu. Iziqhamo ezingeze zabantu nje zenze individual. Iziqhamo bantwana basabaxayi basalukonwabisa uThixo nalibangelo lonwabisa uThixo kudliwe kuselo konwayo phambi koYehova. Bantu abatsha abantwana bam kuyonwatywa phambi koThixo. Kuyonwatywa bantu abatsha abantwana ezithafeni naseshibhini. Kuyonwatywa phambi koThixo. Kuyonwatywa ezingwevu. Kuyonwatywa bomama. Le nto siyisondeleleyo ibuye izokonwabisa thina. Comes back to us. Ibuye onwabe nefamily yakho. Udle onwabe noba usathi umphokoqo namanzi nendubela okanye umphokoqo ngendubela kodwa uye onwabile. Because uyabazi yezisuku, yezi rice, yezi nyama, yezi cake, yezi abantwana abangana babo. Onwabile mani, onwabile. Uyiphumile ufaka lithi onwabile. Ulonwabo liyenzeka lineswekela neleyo, lokungemelanga iswekile. Because wherever your sugar is coming, it is not coming with the sugar daddy. It's coming with your heavenly Father. Uyawokonelelayo entabeni yakhe. Abakhiziyo zimlangazelelayo. Abakhiziyo ziphelesileyo kuwo. Your sugar is coming. Your sugar is coming. Bathumfuyo liyenza lepapa ibe ngathi nenkazi yangihleka nkosikazi abenzulini bekumkheje lapha ekukamanzi lokumbamba shekethela thenga amanzi yangihleka uzaphakela uthi engayayenza ngoba ngitshayela different bike ndavela lokuhamba lepapa ndafulela amanzi etembu lakalo lepapa ndakulela ibhafula ibhanana zamsalapha ndizamtshela kumnandi nje kuhluti because ndibitshele khona apha endisalaphayo uthi hayi kwase uncomika umnandi entliziyweni bagalela ubisi abanye abendlini bagalela iswekile abanye abendlini galela amanzi amka Nkosi yami bathi into yangaphakathi ngathi
beswekile. Besidla besela kumnandi. Besidla besela kumnandi. Kuzaba mnandi in your house. Nobody can get that today. Kuzaba mnandi endlini yakho. Nobody can get that today. Out of favor of man. Holy Spirit. From verse 40. Verse 40. Nangamanye amazwi amaninzi wayeqolelendisa evuselela esithi zisindiseni kwesi sizukulwana sigoso. Bathe ke ngoko abalamkela ilizwi lakhe ngovuyo. Bathe ke ngoko abalamkele ilizwi lakhe ngovuyo. Babhaptizwa kongezelelwa ngaloo mini imiphefumulo engathi ingama-3,000. That's the thing. The way athetha ngabantu babekade is because of this. And now when they transfer the families, they must come to favorite. They must come to favorite. Kuzongezwa ngeminenye uthi mababa vela phinaba asunyezwe umoya ingcwele ngoba zonke zonke amandla ethu bethu ngomoya wami uthule uvuka. You must be ready bandla kungenzeka ukukayela ngokugqibela andifuni kube njalo. Number 2, andifuni balinyazwe banini nina bebathandazela. Sasa bakuthiwa ukuthandazela okanye bangasiswa bonke abantu. Makwenziwe isikhumbulo ke ngoba abantu bonke. uTimothy, Paul Timothy, kwebamandla oqala nokuthandazela abantu. Ukuze basindiswe bafikele kuyazinikana. We prayed in Sasaji. Salathandaza kwebandla. Nawe ulapha because uthandaziwe. But bayenza abanye baqhubeka phakathi bafike bazinikele uvumona because the spirit of jealousy will overtake you. Emthibakazi umbanawe bekhona abawile babasebenzi umuntu uzawazisa bafike basebenzi. Akhona ibandla experience sikhona ibandla kamoya engcwele asihambi ngamafa sihamba ngomoya engcwele.
verse 42. Baye ke besingisa ukuhlala emfundisweni yabapostoli nasebudlelaneni nasekuqhekezeni sonke nasemithandazweni ephakathi church. Bahoyeni. Ebudlelaneni. Bayadlelana abazalwane. There is a relationship. Bakhekeza sonke abazalwane. Doctrine yabapostoli ithi ke nasemithandazweni ababuthelani baqhekeza isonka sakhe babagodwe bathandaza abaqokole nje baqokola baqokole sakhe babakhoma bathandaza. Verse 43. Kaloku kwabakho ukoyika kwemiphefumulo yonke kwenzeka izimanga ezininzi kwanemiqondiso ngabapostoli. Yile nto kwebakhe ndiyindoda elindele imiqondiso mna ngokwambilele ngemangaliso ndilindele izinto engekhala kwenzeka zenzeke ngoba ndizakwazi uthixo wezenzo ekusenza ngoba izenzo izenzo zoPetros noPawulos zizenzo zikamoya oyingcwele. uPawulos noPeter basweleka but umoya oyingcwele is still alive. Verse 44. Yes. Bonke ke ababekholwa abendawonye benobudlelane ngento zonke aye bethengisa nangempahla nangemihlaba yabo babele bonke njengoko ebethi ubani aswele ngakho. Zingaphi into zingasamlinganiyo ezihlelela wonke? Zingaphi ihlambu ongasazililiyo because kuzinahlambu ezitsha ezihleli kulapha bangaphi abantu abebandlela abazidinga? Verse 46. Abezingisa ukuhlala bemqhelomnye etempileni imihla ngemihla beqhekeza isonka kwizindlu ngezindlu besidla ukudla benemigcobo benolungelelwano lwenhliziyo benemigcobo abakalefana basebesuko abasidla befela baya befuya nabo bayadla akuyachiba abantu bayachi kucho isonka badesikhathi
Let me go. If you look okay, let me go. I'm too okay, not things, not things. This is not going to cease. It's not going to cease. So the never cease. So the glory matter never cease. If you are part of the I don't want to think and I can't just say. And the power of the church. Everybody in the power of the church has to be given by the someone can be the It's going on.
ukhona phakathi kwabaqala ukuzamamkela Yesu ukamamkela phela ushiya uthifubuyela indlela uzaba phakathi kwami uba uchizanga ndimamkela Yesu kanamamkela kamushiya. I want to come back to my Lord, my Savior, my Father. Sonke Jesus samkela Israyeli siphakamise izandla zethu. Baba wami ongcwele Thixo ophilayo, ngiyathandaza Nkosi yebandla njengoba uDavide umkhonzi wakho wathandazayo. Qala kumthi sinike inhliziyo ephelelisileyo, inhliziyo yoyika wena Thixo, siboyikise sisedwe ezindlini zethu, siboyikise phakathi kwabantu.